Obadiah. Obadiah mite nguallelna. Obadiah genkholhna. Edom gam tawh kisai-in Topa Pasian in hih bangin ngen hi. Minamte lakah kamtai khat kisawl zo a, kithawi un. Edom mite a simngawp dingin kuankhia ni, a cihna thu ka za zo hi. En un, minamte lakah note kong neusak ding a, nakpi takin hong kisimmawh ding hi. Na lungsim kipatsakna un note a hong khen zo hi. Note suangkulhpi beelin mualdawnah na ten man un. Kua in eite hong puksak zo ding ahi hiam, ci-in na ngaihsun uh hi. Muvanlai bangin sangpi ah lengin aksite lakah bu na bawl uh hangin no kong khiasuk veve ding hi, Topa in ci hi. Zanin na nu kiangah ngutate, na kiangah ngutate le misuamte hong pai-in supna tampi na thuak hangun a deih teng bek uh hong nguksak hi lo ahi hiam? Lenggah late lo lai-ah, lenggah late in lo lai-ah a sangte nusia laite hi lo ahi hiam? Ahi hangin Esau kibuluh khin zo a, a sum a pai khempeuh a kilaksak zo hi. No pawl, na pawl teng un nang hong khem zo uh a, ngamgi ciang dong hong hawlkhia zo uh a, na pawl teng in a hong zo khin ta uh hi. Na ankuang umpihte in na nuai-ah thang hong siah khin uh a, a pilna koi-ah om ahi hiam, a hong ci uh hi. Topa in tua ni ciangin Edom gam pan a mipilte ka susia ding a, Esau gamah pilna ka beisak ding hi, a ci hi. Teman khua aw, Esau gamah mi khempeuh a kithah loh khitna dingin na galhangte a meidawi ding uh hi. Bang hiam cih leh na kamsangpa Jakob bawlsia in na thahna bang hangin maizumna in nang hong khuh ding a, na khantawnin na mangthang ding hi. Namdangte in a neihsa teng a puakkhiat ni-in, ngamdang mite a kongpi sungah a lut ni-in, Jerusalem a vante hawmna ding ai a san ni-in, nangmah in ngal et bek na hih manin nang zong a thukimpih na hi hi. Na sanggamte un a tuahsiat ni-in munuam dah ho in. Judah mite a kisuksiat ni-in lungdamin nuam kei un. A kisiat ni-in lungdam kei un. A cimawh ni-in nuihsan kei un. Ka mite in haksatna a tuah ni ciangin a kongpi sungah tum kei un. A tuahsiat ni-in a thuaknate uh munuam kei un. A tuahsiat ni-in a sum a pai uh laksak kei un. A suakta sunte a khaktan dingin na ding kei ding uh hi. A cimawh ni-in a hing lai sun teng a galte khut sungah na pia kei ding uh hi. Bang hiam cih leh minam kimte tungah ka thukhenna ni a nai zo hi. Nang bawl bangin nangma tungah ka hong bawl ding hi. Na hih bangin na lubukah hong tukik ding hi. Bang hiam cih leh ka mual siangtho tungah na thuak mah bangin na kim a pam a om minamte khempeuh in zong na kim, na gim piakna a thuak ding uh hi. Thuak tawntung ding uh hi. Maimang ding uh hi. Israel mite ngualzawhna. Ahi zongin Zion mualah pawlkhat va tai ding uh a, tua mun pen a siangtho suak ding hi. Jacob innkuante in amau ngam mahah luahkik ding uh hi. Tua ciangin Jacob innkuante mei bang ding uh a, Joseph innkuante meikuang bang ding uh hi. Esau innkuante ninpa bang hi ding uh a, amaute in a hal ding uh hi. Amaute kangtum khin ding uh a, Esau innkuante khat zong a suakta kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh Topa in a ngen zo hi. Negev ngam mite in Esau ngam luah ding uh a, Shephelah mite in Filistia ngam luah ding uh hi. Amaute in Ephraim ngam le Samaria ngam luah ding uh a, Benjamin in Gilead ngam luah ding hi. Israel mi salin a omte in Kanaan ngam Zarephath ciang dong luah ding uh a, Jerusalem mi Saidia khua-ah salin a omte in Negev ngam khuapite a la ding uh hi. A ngualzo Jerusalem khuamite in Esau ngam simin uk ding uh a, tua ngamte in Topa ngam ahi ding hi.